بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين وبعد pengajian kapilana ikatuna alhamdulillah sin adlaw ahad limaway-laway in baha in kihundungan na to iban siniabutan na to amoy long niya hukuman sin idgham amoy in pagpalamukay long tabi sin nun patay atawakan uno-uno na huruf kaya babarisan dua baris pagubos in simuno kaniya hambuk din ang mga huruful idgham innunion hila mo kay siya pakaimba pahuruf amun sumuno kaniya nasabot na to yan biasin yarmulun so pama maniyo tiyo pag-review biyayan nun patay pagubos in sumuno kaniya ya innunion liamo kay tanapakain kaya sambil pagbasa na to bihin inendagbos niya pagbasa na to nabianahay ning pagbasa na to famay amura kumansan in nakakapin-kapin din doon amun sipat sino niyan amun sinunion amun hunna niya oo boko ni sab totally amin yuno tabayan liyawa ta innun iwan sin sipat niya ang kandalilay na to sin amin ahad limaway-laway yaon amin pagtawakon idgham naqis so rin doon in butangan mo idgham amin nun amin kwan sin nun yaon amin liya mo kay mo paya imyan ka famay pag-abot mo paya famay pag iya mo iya di na ito kumuha dahil nga uno, dahil nga ilong, mahiyat to. Sawab, inya bukod na siya rin ang mga huruf, magbuha dahil nga ilong. Famay ya'mal, bukod na bukod na sa ya'mal. Na. Kahinapusan bahan na sabot na to, indain ha mga surut sin amuin maglamu kay ikaw, suway nakukuta atawakan biya nabubutas innun iban sindain hamang huruf sin ano yan idgham suway siya nabubutas so pama nun in sumuno kanya waw nun sumuno kanya nun sumuno kanya mim atawakan ya biya sin mga ini suway sila na uno yaon nabubutas si bihayan nabang so pama long netuan na unway ni nahahambuk long ni innun pag-uusyad to hambuk din ang mga huruful idgham nabiya na sin nasabot halaw sin Quran upat siya ang kanda suway na to ini bi ang mga muna tumtumon upat ini kawakan na to rasan bangkitan ni mga magbasawian Quran kawakan kalawayan na to rasan na adakala intag na adakala sadya, tagna, imbasa mo ad-dunya, imbasa mo kinwan, di yung mumanin pangadyan din kako, law mo bang magbakin noon, iwan sin, din ang mga huruful, idgham, so pamainya atawakan, wow, na mabianahin imbasahan niya, ila mo kayo muna inon pakain paya, naarakala, biyasin ini, mabasa mo na siya, ad-duya, mahi, sa oblaw mo hiuno na yaon, innon yaon, hila mo kay pakain, paya na, dahin di haupat ini,
guwa siya din ha uno, din ha hukuman sin al-idgham. Mahibahayat to sabab innun din di iwan sin niya nauno sila yan. Nahambuk sila. Suri siya makalamod din ha mga hukuman at tawakan aturan sin paglamo kayat. Biasin nun ini, iwan sinwaw. Damikyan, di rin siya makajari siya, ianun mo lumukiwan. Arakala, bangkaw karukan, biya tukiwan. Na mga sukay mo yun, no? Lumukiwan. La ilaha illallah. Nabukon, patampalon mo rin di. Kinwan, atawakan, ad-dunya. Way paglamo kay rin di, ha? Way, kung tumun na to, sinwan, way lamo kayo, di ka umiyan, siwan, atawakan mo, bunyan, na bakas ko rakya susuy kanyo in, liyabayan ko. Haamuin, waktu awam pa ako na kaunayad to, na impanganal ko pagkaisablong niya idgham. Pagkaisablong na inun, bang magbakaywan siniya unuhon mo, hila mo kayo mo inun pakain. Paya, na pagput ko ini, pag-memorize kami patuan wakil kuhan uno ini, Suratul Saf. Na indoon na nag-review ako. Imbasahan ko ini, buyan. Sab amo tiniyawat-awatan sin pamaham ko, sin panghati ko. Na in classmate ko yan, imbasahan niya bunyan. Na maiba ini pagsudi patuan wakil, tiyawag among classmate ko yato. Nasakal, nagtasmi man siya. Iagad niya, singuran ng basahan ko buyan. Anana na foul siya rin dito. Iwan tiyo doon niya ako, ito katulong kumit ako sa bulong pin, tukurun mo yan. Ulula ko pangate ko, alhamdulillah, buko nati buyan ng basahan niya ini, bunyan hati. So, bang kita biya adakala sadya, adakala karukan tabiya, yan pangadjian, wala tayo ni kiarmukan, suwailong niya nabubutas. Kaya tiyan neto, way na pangaso ni tungod hadto, bangway na, lumaton kita niyong bihayaon, paamuin, ikatuhukuman. In panagnaan, al-izhar. Pila in huruf sin izhar? Unom. In kuanin, huruf niya yari. Hamza, ha, ain, ha, ghain, iban sin, kha. Pag-uusap, inamuin kuan, ano ba ini? Al-izhar lang tabiya na. Pag-ubos, al-idgham. Al-idgham, pilain huruf niya. Unom daysab. So, piyun siya kalimat yarmulun. At iniamon ini. Waw, ra, mim, ya, ra, mim, lam, waw, iban sin, nun. Pilanin huruf yan. Ang putagduan na. Tumtuman yung sadyahin huruful hijaiya, pilang taod niya? Kauhantag siyam. Bukun kauhantag walo. Bukun katluan. Biasin mga kalang-kalangan, hinang kalang-kalangan, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha. Bang mo itungunin biasa nila yan, na hinang pila? Katluan. Nalilayon tayo kuman bang iniamon mga huruful hijaiyan. Imbihayaon, ini kasugpat na to, pangadjian, amunain al-qalb. Al-qalbu. Namo ko ni sab ungas. Al-qalbu, na kalbo siya, na kaiwanan bahasa. Kaiwanan, bi ang mga pagkarukan na to, baha, aun di sab nagkasabot ka kitab-kitaban, bi ini, bukun al-qalbu, al-iqlab. Al-iqlabu. Sumagawa, nasabot si Dr. Yahya Abdul Razak Al-Ghawthani. Amoy nilaw niin, amoy labi, makusog, amoy habahasa, al-qalb. Mahiyad to, sabab na aumbay ni ang mga parsupatan ni Luga Arabiya. In kalimat ini, dengha kalimat, kaya siya dengha qalaba. Kaya siya dengha qalaba. Inhati sin qalaba. Qalaba, yaklibu, iklib. Pagkay nini, aklaba, yuklibu, aklib. Na amoy nimbi ang mga makusog. Amoy lang niya qalaba. Amun al-qalb. Biyayaon, in huruf sin al-qalb ini, hambuk da.
Amo na imba. Bimana, bang sopama aun huruf, aun nun, kakitaan mo amin nun at tawakan kalima, pagusin arulan niya nun patay, pagusin sumuno ka niya pa ba, law mo inhukuman ka niya uno, al-qalb. Tawan, in qalb yan, bang mo kung literal meaning, in qalb niyan, amo na in heart, atay yan, oo, qalb. Ma summiya al-qalbu illa li'annahu yataqallabu bayna al-hin wal-akhar. Wala lang niya kiyanganan, in pangatayan, qalb, maita sa ublong niya magkapinda-pinda siya yan, dahil hawak to pawak to. Way kauno niya yan, way katutob niya. Na in manasin qalbi ni, amuin bingon mo. Bimana bingon mo at inapindahon mo, bang so pamabiyayon. So pamabiyasin unway ni, biyasin kitab ini biyayang. Nabiyayon, ini page 30. Inangon ko biyan, sa pamabiyanong ko biyan, na mahinang sa pamalang ko biyan, atawakan 29. Bangko siya amuin pindahon na mahinang nauno, katluan. In amuin bakas da hindi, in pamayhuan niya rin hindi, bangko pindahon na biyayan, na napinda na. Oo. Nabiyasin so pamalang tabihan, biyasin apam. Bangko mga yari rin mga maingat mag-uno ini, mag-apam. Magkaon. Bukod siya maginang apam. Allahu Akbar. Na, in mga sila may mag-adjal apam yan, na bang pagkita nila ang mga timatahay-tahay ni nababaw-bawaw yad to bihayan, nabingon na siya yan. Amoy ganta, biya timatahay-tahay na, bukod siya nababasa-basa pa. Nabi ayaon, bingon mo na. Na pagbing mo, inamoy dagbos ni amon niya to, amon hababaw yad to, inamin niya to habulian niya to amo na sabi makapauno makapababaw hangkan na amo niya tin pag-iano lang ni al-qalb abahasa nara hindi imaksod sin amin al-qalb da hindi amo na innon patay unhon siya pindahon siya pamim innon patay pindahon siya pamim hangkan day sabihan halon sin Quran aw niyan alamat ibang tanda niya. Kita niyo, so pama alimun. Total ayum bazanna. Way na ing simbilo. Kaya ubusan. Layun, kita niya, bazanna. Kita niyo, uno ini? Nun. Ini nun. Bihayaun halon sin Quran, taban, in Quran na kauna, bang natuurol-urolon in Quran na kauna, way sayan mga baris, way titik. Tungtumon na to, in Quran na kauna, way baris, way titik niya. Narakala mga suwo kita, na may biyarin ng kawasasin mga nakauna yato, way baris, way titik, na yung mga Arab na kauna yato, kaingatan nila, iban maingat nila pinikon sa hauno nila, habahasa nila, o, hangkanda na aun sadya in titik ini, iban si mga baris ini, pasal-pasalan sinisiyo, amoy mga foreign na, biyakato, bukon na Arab, so di na to na yung mauno, di na to na mapinig, so pamabiyasin ini, so pa masadya. Lalong ko ba sa kuno? So pa maini. Lalong ko ba sa kuno? Lalong biya di sabing kabasa ko sino. Way ratitikken. Makamgam sa tulong niya way na baris. Sa amun way patitik na makaajayb. Na yung mga Arab, di mo na yung mapansab bahasa nila. Na pagka inamin di ang mga biyakato bukon bahasa na to, bukon kabyaksan na to, na iyan, kaya tangan na siya titik. Pag-usaon na titik. Yung problem din doon, hati niya, naunway ni, di pa mawasa na biutangan na isabon yaon, baris. Nabiyasin ni, mawasa mo. Biyasin ini, makajari mo ba sa ulaw mo, baytun. Makajari imyan kaulaw mo, bintun. Kita, makajari biyayan, bintun, makajari biyayan isab, baytun. Na iso yung makaingat hayan, may mga sila Arab. Amun nakauna, pagka inarabi sa bihayaon na, hamon bihayaon na,
So, limuag manin aka may Islam, amun si maplagmayan, sambil yung mga bukon na Arab, simud na pa aka may Islam, naglamukay na, sambil in kaibanan din ng mga Arab, magkasa na iban magkalaong na hauno yan, hapagbasa. Nahangkanda, titikan na, sambil iunuhan na yan, biarisan na. Na, ala kullin, halaun sin Quran, bihayaun, biubutangan na bihayaun, alamat ibang tanda. Halaun sin Quran, inun patayan, da hindi bangin sumuno kanya huruf ba, hati niya biutangan na san, mim siwi-siwi. Aun na saan? Misan ko pakaig kumawa, unway ni, kitab at Quran, inun bihay ni, ay inun patay bihay ni, biutangan na siya, mim siwi-siwi. Basta in sumuno kanya uno, ba, sa pamabiya sinin ni, Sami'un Alim. Kita niyo. In ini, Sami'un. Bihayaun, biutangan si insumo. Bukon sa iniyati. Sami'un Alim. Alimun bidatis sudur. Biya daw bos. Nakuan kita. Alimun bidhatis sudur. Nah, in amin dua baris yan, dua baris, in hambuk baris amin dapan niya, tupinda na siya pakain. Pamim siwi-siwi. Nabiyaw, kita ning pagbasa, bukon na yung basa humunun, layun bazan na bukon na, sa inun yung pindahon mo na siya pakain pamim, layun bazan na, biasin ini, alimum, insimud, nganda kuman amuin maunin ni, matambul. Haari mo, amuin kusukun, amuin bang mga kato, irusun bi amya, alimum, ikamaruan niya bukon, alimum, bukon. Bang man amuin mataplok sa dyain higad simud mo yaw, amun magbakyaon, alimum. So, imbiyasa mo rin doon bukon na noon, sa uno na yan. Mim na. Basta yung sumuno kanya uno, huruf, ba. Biara sini ni, layum bazanna, nam. Dihatin dagbos na yan. Iyan, hukuman uno yan. Al-qalb. Kita niyo ba yun? Kita niyo. Noon patay, yung sumuno, kanya uno. Ba, nabiyarin pagbasa ta kanya. Biya din. Inun ini unhun. Pindahon na siya pamim. Halon sin Quran biya yun, biutang-butangan ni alamat, siwi-siwi. Biya da kita sim biyaitaan, inun yan, pindahan na siya pakain. Pamim, biyayan. Naman kami man, burika, bukon naan. Ning pangaso. Law netuan, biya din na ba, bang wala kaya butangan mim, siwi-siwi biyay ni. So pamasadya, biyayan. Wala siya kaya butangan. So pama lang. Uno yan, pindahon ta pa. Damik yan. Pindahon mura. May ta, noon, nagbakiwan sino niyon. Ba, din hamang huruf uno yan, sin al-qalb. So, pindahon mo. Halon sin Quran yan, biutangan na sin mga ulama, tanda, alamat,
Asupaya biya di na kita kahunitan. O asupaya biya maray day ang karay natura biya kakuan katumtuman sin inun niya on bukon imbason tanun. Sa sumagawa huruf mim na siya. Nabiang ko amburika ayaw niyo ko na iban na sin kaibanan ang kaibanan magbasa nalong tabiha sa namun layo yan damik yan bukon yan din ang mga biasin mo yung panghindo sin mga atawakan nakawasin mga ulama din ang mga kaguruhan nila kita niya bangman magdagpa ka burika biyatuin dagbos niya na isinahon din kanyo pangasuwo. Katuin niyo ko no. Kaloon din kanyo mabaya mga suwo. Pagbalik ka na sa dakwanong tarayan, labiluan na yung pagbasa, biyasing karyaksahan na to, na magpabuntol kita ni sa Allah Ta'ala. Na, way na? Ha? Ambuk da. Oh, in huruful qalb, ambuk da. Amuray nun ini. Amuray ba. Nabiyaya unlong ta hambuk in huruf niya. In huruf pagtawa ko nini, huruf mataud, plural siya. Huruf. Bang mo biyahikat to pa bahasa, harf hambuok. Sa nauno na ini. Nakuan na to, na-adapt na to na in bahasa yan, sambil, sibu da sanin, hambuk, huruf, in dua huruf, in mataod, uno rin pagtawag ta, huruf da, nari da sa di da mauno. Oo. So, bukon na kita nag-arab, nagbinahasa ta na. Oo. Na. Nabang ko mamaya, patauro mo butangan mo mga, oo, mga huruf. Dual bahasa, bang mo papaglamo kayon, iban sin bahasa ang galis, hurufs. Iwan uno pa, butangan mo pa S, arulan niya. Napila ng taon na yan? Ang putag 2, harap plus mari. Ang putag 2, halawang sing kawantag siya huruf, pilay nakapin. Pila? Ang putag 1. Nabiya, ang pagkaway na pangasuo na tuha al-qalb, mari na kita pal-ikhfa. Ikhfa, hakataan sila ini, dahil hindi ha ikhfa, in kamaumuhan, iwan kamatauran, biadagbos, di magpaka, biadagbos, aun wakto, na di magpakahunto, sinamin unway ni, simbasahan. Mahi, sawab, nagdurugaing indag, in bubutangan sin mang huruf, sin ikhfa, so ay dugaing ni sabin karukan mo, suara iwan basahan kanya. Na, al-ikhfa, al-ikhfa'u. Ininisab, al-ikhfa rin di, kaya siya dihe kalimat akhfa. Inhati sin akhfa ini tiapuk. Tiapuk, akhfa, tiapuk. Al-ikhfa rin di, al-ikhfa lang ni pagpatapuk. Bimana, inno niyaon, hitapuk-tapuk mo siya, pakain, pahuruf sin mga ikhfa yaon. Na, naray nga sabyan, hasyara, istilahan, in ikhfa, haut siya sin, bukon siya, muna-muna, bukon siya izhar, ikamaruan niya bukon siya idgham. Haut siya sin, sipat sin izhar, iban, idgham. Na, biya din dagbos niya. In izhar, in duhul-duhul sin dila tayo ni, hibutang tamari pa amun ngilo tayo ni amun harwa ini. Ha? An. In idgham, di isab. Hila mo kay tayo sab, ibutang taindila at pabubutangan sin huruf, amin sumuno kanya. Biyahiyaon in ikhfa isab, haut siya sin duayan. Bukon day sab, hibutang mo indila pabubutangan niya, di mo ray sab yan palayon tod, sarang-sarang sadya. Sumuok-suok na siya mo, pabubutangan sin huruf, amuin sumuno kanya. Na, impangaso, pila in huruful ikhfa ini,
Pila? Na. Pila ini? Hangputag 5. In huruful ikhfa, hangputag 5. Nahalaw sing kawantag siya huruf yan, bima na aw din doon hambuk din hamang huruf, di way lamud niya. Di siya makalamud din ha mga uno yan. Din ha mga aturan at tawakan hukuman yan. Di siya makalamud na izhar, di siya makalamud na idgham, di siya makalamud na alqalb, di siya makalamud din mga ikhfa ini. Di unin huruf yan. Alif. In huruf yan, alif. In ini, way lamud niya ini. In pangaso kung kanyo. May ta siyari makalamud pa rin ha mga hukuman sin upat ini. Kadto niyo kuno. Sin ang makatumtum. Ono? Di siya mawas sa bangway? Na, aon na siya makauna rin kaniya. Amo na nun. May ta. Yan to? Okay. Si, okay. Kita unta ko no. Naisip pa, kamo. Ibara. Kanti ko no. May ta di makalamud in alif. Malukay na masa. O yun no? La. Aon dati mawangkan niya nun. Ono? How no? Amun ini? Aha. Atin niya. Di, duhaing. In hamza iwan alif, duhaing. Mayo yung piagbiddaan niya. Di. Bukon siwo. Kuanong tara. Uning piagbiddaan sin hamza iwan sin alif. Kaya ano limahil in hamza ini? Amun dagbus niya ini? Iwan hisyu in nakadiscover ka niya ini. Biya in dagbus niya. In nakauna, way ragbo si Hamza, way. In pag-usalon sin nakauna, amun alif biya ini. Hangkan na sakarang pabihayaon, in panganal, tasim panagnan yan, aun sa itong sulat hindi, alif, bata, in panagnan yan, bukun saan alif, amunin Hamza. Nahangkan da, nabiya ini. Kita niyo ba, di kuno mabasa, bangway nakaw na rin kaniya. Nabiyan, kita niyo. Impiagbisaran na to yan. Unim maudo na to ini. Noon patay. Bang mo hisugpatin alif, ayaw na to kalupan in alif, wayro gaing baris niya malingkan bariso no sadya siya. Patay. Amura yan yung baris niya. Bang kau makita, haragbo si alif, sakali kaya barisan siya taas, kaya barisan siya baba, kaya barisan siya dapan, law mo inyan bukon hi alif, inyan hi hamzah. Pagtawakon siya hamzatul wasli. Biyutang sa, bukon na haragbos biyaya ito kuanong tanaman ba? May di magbus biyaya iban hisuin nakadiscover ka niya. Nabiyaya rin dagbus niya hi alif. In hukuman iwan sin aturan, iwan pamarinta sin alif ini, bang siya makasugpat na uno huruf, in siya asal-asal niya karyasan niya patay, subay in huruf na kauna rin kanya yan, subay kabarisan siya baris taas. Nabang sa upa mahisugpat mo na inon, at tawakan simugpat siya pa noon, noon patay biya, long tabiya na, patay, so pa mapatay biya yan. Bihayaon, in aturan hakal alif ini, di makajari magbakiban di subay in nun ini mauno na ni. Kabarisan siya uno yan. Taas. Uno-uno na yung kasugpatan sin alif, subay barison yan. Taas. Hangkanda misan hisyo, misan niyang payugos makabasa, bang niya katumtuman din kaida ini. Kita niyo, basahan niyo kuno kako. Ini. Waisan, mabasan niyo saan katan. Biyan sa pama. Biyan yung basahan niya. May sabab in alifian patay.
Pag-usin, nakaw na rin kanya baris uno. Baris taas. Di ka barisan bama, di ka barisan uno yan. Dapan, di. Before in huruf, baris nakaw na rin kanya, baris uno katanyang. Misan uno. So pamakalong ta, unik. Long ta ba. Bihan. Mabasan yan ba? Di ka makayan bi atau bu, di. Kaya tiyan niyo. Nabi ayaon, laong ibara, way kung nakaulin, nayari na yung nakaulin ka niya, inuning kasampikan niya, nabasa niya tawakan wala, na may ta siya, di makalamod din mga hukuman sin ahkamun nun, asakin wa tanwin. Matampal na san, yan kung nakiasusulat. Matampal na yan kung nakiasusulat in answer niya. Katuin yung kuno. Unin patay. In alif ini. Na unin sabin para sugpatan dito. Bihad to? Way pa. O pa ka ba? Na? Bihad to? Naway, bukod na sa patay way, nalawanin patay na buhay na buk patay. Pasal pamarintasin alif ini. Nakatuin yung kuno, aun day nun, yan na alupan ni nun, in jawab niya. Yan na, nasusulat ko, yan na. Now, yun yung limbang niya. How no? Uning problema rin di. Ini bukun alif. Hamzah ini. Kalupan mo na pa Hamzah. May ta, kaya barisan siya taas. In alif, patay tud siya. So may ta siya di makalamod. Kitan, patumtuman ta ka mo. In panagnaan, kiwan ko kanino yun, ni sulat ko kanino no, entitle ya to. Tumtuman ni entitle sulat na to. Uno. Kita niyo, ahkam, nunis sakinati, wat tanwin, na kita niyo kuno. Nabi, uno. Na unin hati niya. Hati niya, bukod na siya makalamod daw kumansin muna sa kinawatan sa buhay na alif in nun patay. Bihayaon, hangkan siyari makalamod, may ta, so bihang kita niyo ba? Basa niyo kuno. Na. Bihayaon, inunin ni, patay pa. So ma-out of topic na kita. Makakuha na kita dahil nga piagunhan na to. Piagbisarahan na to. Yung piagbisarahan na to rin doon, ang minuno yan. Noon patay. Nabi yung pagkain noon niya, aun na baris niya taas, nabukon na siya patay, na mauno na kita, ma-out of topic na kita. Hangkanda, in alif yan, way unon yan. Way lamod ni hauno. Haamin, hukuman si noon patay, may ta sawab, in alif ini, bang siya sumugpat na panun patay, in noon patay yan, kabarisan na siya taas. Na bang siya kabarisan na siya taas, makakuha na siya ding haunwa yan. Deng haamuin, topic na to, sa wabukon na siya noon patay biyayaon. Kaya tihan? Na pilain huruf sin-ikhfa yaon. Ang putag lima ha? Ayaw niyo kalupahi, ang putag lima in huruf sin al-ikhfa. Arakala lang niyo maiyan niyo kawantag siyam na in unom. Ganapan mo unom ang putag dua, ganapan mo hambuk ang putag tu, na in nakakapin-kapin da kumanlaw mo huruf sin uno yan. Sin-ikhfa, mahinang ang putag unom, di, ang putag lima rasya, way lamudsin, alif din doon. Na. Nabiyaon, na mataod sa inimbi mga unuray ni. Yung mga upamahan kaniya. Oo. So, kalo next week na yad to, inshallah ta'ala, continue na to.
isulat ta in kataan sin huruf niya, iban example niya, sarta, iban sin amin aturan sin pagbasa kaniya. Sabab, in mga huruf yan, pilin taod niyang putag lima. Hang putag lima, nagbibidda-bidda in suara, iban katingog na iban basahan niya. Na, dilan ta kami example ha? Dilan ta dya kami example. Ininiway baris. Na, injim din hamang huruf sin ano yan? Ikhfa. Basta way nalamod din di way nalamod din di law mo lamod huruf na isiw yaon. Ikhfa. Na. Bihayon iwan sin okay na. Mari kita pabilo. Tower sa Paris na yan, Waira. Kita niya yung pagbiddan niya, dukaing-dukaing sayan. May tabay tulong na tuan, dukaing-dukaing. In Jim, dukaing, in bumutangan niya, in gukuan niya, iwan sino no? Sod. Na. In Jim, din ang mga huruf, biya manipis, bang mga magkuan, dakmuliwan nipis, manipis-nipis da siya. In Sod, din ang mga huruf, niyan, marakmul siya. Na. In Ikhfa yan, pagtawakon, kitaon niya in huruf sumuno kaniya. Bang din hamang huruf marakmul, parakmulun, dumakmulin nun. Bang isa amin long ta manipis, numipis-nipis tayo sab siya. Pag ubos, inikhfa yan, inbutang sindila mo, di mo ibutang pabutangan niya, di mo rin sab siya palayoon, sumakawa, sumuok-suok siya. Maun pa huruf amun, sumuno kaniya. Na, kita niya, dungo kaniya. Anja. Dugay man sinsuara niya. Mausura. Nakita niyo, dugay nga. Iban sin, mausura. Iban sin, anja. Iwan sin sa pama, manza. Na. Biasin mga iyan. Manza. Kita niyo. Nun, insumuno kanya, zal. Kita niya. Manza. Na. Duga in katingog na iwan sin, hindi iwan sin ini. Na. So ini yan, inshallah ta'ala, next week, consume dum inshallah ta'ala. Oo, uno ini, isulat na to, in kataan sin mga huruf yad to, iwan sin mga example niya, iwan sin pag-anad-anaran na to in pagbasa kaniya, inshallah subhanahu wa ta'ala. Na, isipin ang pangasuwo. Bangway, aun pa maniyo tiyo ang karay dakuman, waktu na. Bangway na pangasuwo niyo, aun ikanap ko ang karay sadya, biasin ha idgham yad to, aun sa to aun halong sin Quran, din di siya makalamod din ha mga lamok ayon mo. Kita niyo ba? Basa niyo ko rin
Yasin. Bukod sa biyasin ha. Yasin. Unherulan niya. Nun. Ya, iwan sin, biyan. Ya, sin. Na nun. Insumunod kaniyan uno yan. Wow. Na. Di makajari sabla mo kayo mo. Yasin wal qadi. So ipatampalo mo. Yasin wal Qur'anil Hakim. Iban sin nun. Nun. Amon halang Quran benin sulatan niya nun sa jabiayan. Pagus wal qalami wa ma yasturun. Na bangtay sulat benin dagbus niya. Nun wa. Nari mo ini ikuanon lamo kayo imyang kaw nun wal qalami di sa patampalumura nun wal qalami wa ma yasturun. Iyan ha idgham kaya lupan ko wala kaya kuanin yan. Na mahuli insyaallah taala biya waktu na continue na to iban isulat ko yung mga huruf niya, iban sin mga upaman niya, iban sin mga basahan, biya dinin katingog sin amuin ikhfa yato insyaallah taala. Iban sin baha ang pabi mga tungod sin mga kaiban na nangasuwo, biya sin izhar, in kamumuhan pag hindo kato, wailong ni uno niya wayan. Gunna niya, na in gunna, aun kuanan niya, aun darajat niya. Di magsibo in hunna, in amun pagtawag hunna yan, amun suara ayung ongday nga ilong yan, di magsibo, aun biya level niya yan, aun level niya. Sa basta nuni man sin mim, mawaya ko man sin di, suwaira siya yan unini, gumuha day nga ilong, bat yan tunga din ha mga guguan niya, amunain ha, ilong. Sa kalu insyaallah taala malilay nato rato konsum dum insyaallah taala. Na, way na pangasubo? Nabangway na, biya waktu na ito, ba't na biya kawangan na. Okay na? Subhanakallahumma wa bihamdik, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.